Merci. Madaka batembe neza. Ego murakoze. Kanu niko kwe Junior Marakuja ngiyizi wofata kuvumerewe neza. Junior Marakuja yamaze kubashwaramwo mu gisagara cya Bujumbura. Woba wifuza kuyirangura Junior Marakuja uyisanga mu Cyarama canke ushobora kutwakura tukayigusanza huri. Sinzi papa, sinigera mbona papa. Ora, iva. Yakuri. Umva, Fise mama wenyene. Ninaza kambwira yo ujya mukobwa sitamukunda na gato man. None katarankura muri banzu nyumba tankunda. Ngiko no, usafu arimenya. Nzokugira umwana mu mujyi gushika ryari cafe. Ndagutwara muri disco, ndagutwara muri biso na biso, ndagutwara mu buyenzi, ndagutwara mu he, ndagutwara mu masho kugira umwana w'umugera wapi. Ndakwigisha gushyira hereni, ndakwigisha gusobeka, ariko umunezi so ni vraiment. Wose none umuyasi umuntu nk'abandi. Umuyasi umufite nk'abandi. Wewe wasize hajya wabwiye gute? Wewe wabwiye gute? Uko kuramufata ku nguvu hajya ndamufata ku nguvu. Basi kumugaya uko washatse kumufata ku nguvu hajya. Indamugaya. Wewe. Kumugaya umukobwa. Icyabona. Wewe nje nakufasha ku nguvu wewe. Nje nakufata ku nguvu wambuga. Kwanza turekana n'ibyo kwanza. Ni kuba ariko wabwiye uyu Dodo ati jewe ngo mwarantowe. Nituvugana cyane wewe. Ashwe. Kurabyihakana. Ashwe. Njewe. Sike kuyakana girlfriend wawe. Mama stima. Njewe ngavuga. Nakuyakana girlfriend njewe. Egegwa ngaho. Egegwa ngano. Just nkunu munambeshe. Njanga ndakuyakana. Icyo cerekana ko wabivuze ko kimunga ingo ngaho none. Wowe nyumva ko. Suyabimbwiye. Njanga ngona suyabimbwiye. Ega je narusa. Wewe mukoma je nakubwiye uko je. Je nakubwiye ko mujye rusaku ngo sindakuna. Nibyo sureka muzurabwira. Wewe. Orange. Je nakuyakana girlfriend. Wewe. Urusaku ngo sindakuna. Petit frère nakuyanaye ku bintu byinshi. Ugeze ahantu uzusiye unyihakana. Bwana. Mufite nguvu bwana. None mukuraresha ubesha umuntu mumvuga je. Je nakuvuze wewe. Wewe tuzohigura rindi. Natuzongira. Wewe tuzohigura. Sawa. Mafu. Dodo mabarisha siku. Dodo mabarisha siku. Siku. Wambaye nabi gute iva? Inyuma he? Umusipi wawe unsinzemo nabi. Ok, voilà, merci beaucoup. Urabona ko uri umwana mwiza. Yves. Bene. Merci. Bene. Kandi guhezagirisha. Urana ko kubera iki kubera afite umwanya muto nari nihenze. None ndakubaze gato Yves. Burya ushobora kumbwira muhire wa nyana usanzwe uva. Yego. Mvuka Ingozi. Ahantu ni komine ya Mwumba ndahazi. Muri zone ya Gatsinda. Ni hariya njewe mvuka ni kure hafi yo mu Rwanda uri kurashikira ku mupaka no mu Rwanda. Uracafise abavyeyi bawe bose canke mama wawe papa wawe byifashe gute bimeze gute kumenga uciye muri rusange urafise abavyeyi bose?
nta kimwe ntumva ubwoba nta na kimwe mbwira nta kutenda gufungire nawe nta na kimwe kuki ugomba kurira humura reka kurira mbwira nta kibazo mbwira kuki ugomba kurira reka kurira mbwira jewe umva mama yambwiye ngo ariko urafise abavyeyi bose mama yambwiye ngo akiri inkumi hariho umuntu bagendanye hanyuma aramutera inda hanyuma amaze kumutera inda aca nihakana inda yanje nkiri mu nda urumva papa yarihakanye inda y'iwanje ntaravuka urumva jewe sinzi papa sinigera mbona papa ora iva yakuriye umva fise mama wenyene iva umva reka kurira ihangane reka kurira sibyo reka kurira umva ndakubwira kuba ufise mama wawe wenyene ntibigutere kubaho utuntuye ngo ubeho nabi sibyo burya imana nta kintu na kimwe kibera ubusa sibyo ko imana yakuzigamye ugakura nawe ikaguhezagiza uwo mutima w'ubuntu umutima w'urukundo aho ntucitwa imfubyi kuko uwitwa imfubyi ni ba bantu b'ibipfu baba batagira umutima atana urukundo baba bafise mu bantu sibyo kuri ico ndaguhumurije humura nturi wenyene sibyo nturi wenyene nuko ncerewe ngiye ku kazi ubundi bwo twari kuyaga byinshi ariko humura reka kurira sibyo ndagusavye reka kurira hari ikintu nzokubwira kuryohera nzokwibagiza ayo marira yose nzokwibagiza ivyo wahuye navyo amagogo wahuye nayo sibyo reka kurira rero tugenda uhanagure hariya munsi y'igitanda hariho 20,000 iri hajya mu gatiwari uciyatora uragura ifana sibyo reka kurira rero sibyo wihangane sibyo sawa ugenda ngiye ku kazi twavugana ngarutse basi niyaranje ntaye kazi kugira tuyaga sibyo reka kurira rero reka kurira genda iva reka kurira urashobora jije twabitura Uratangura? nonse ndabizi ko ufite agatima mu kurambira gukunda Je nta gatima ndagafise kuba muri hendo cyane. ni fawa n'inga wawe baratangiye kandi nawe ndabizi ko Je nkunda we. Byarereye. sihari Amajimisi ari mu ndimi y'akazi. dushaka kujya mu Ari ibintu bisanzwe kandi ko ndihuta. Urashaka kumbwira ushaka kugira ngo ushobora kunca amazi jojo wowe nyine umugabo wawe atagukunda ntuzuranshyira amazi uko ahubwo ugoma n'ikibazo ku mutima wawe kugira azira kugira ibintu cyane bya ubwo wanirarije n'umugabo wanje n'ubunye nurabihe. ushobora gutera ngiye gushita idira verite umugabo ntagukunda ujye nyine araza akambwira yo ujya mukobwa sitamukunda na gato man none katarankura muri ino nzu nimba atankunda. non on s'en fout arimenya c'est moi ce que je veux c'est toi Umtenda kubwira ibintu. Urara naho boba bashize bana bagiye kumpamba ndi mumva sinakunda nagukunze jojo naho bashira kigisunga kukwimvira ho insegonda imwe ivyo baho mu buzima bwacu kuri ubwo rero désormais ukuranyumva ntudusubire no kunkurako non c'est vraiment cyangwa kunyumvira muri uwo mutwe wawe jojo mpora ndakurota ndakunda kurya ndasubije umutaneza umugabo wawe nigenda mwambikana kuva umunsi wowe muhegura wowe ntubizi nikiwe amwe muzi ko wowe nta muzi yo muyane kwitorera ni umanuka amaniga nigera muzanye gujumbura rero ndatangara ingene yantwaye umwana mwiza nkawe none cyanda gufasha yari yishituje umwambika si ku mahera yiwe uri kumukangura akazu jojo il a rien le gars aka kazi niko nakunze ari vingi ukuranyuma kandi ndakubwiye désormais gushaje kugira kunkunda cyangwa ndagutelefone nyine ndabimubwiye nashobora kwizera ushaka kunyizera Sofiane arazi yuko je jojo
none iyo uriko uraja bisigura ko udashobora kumviriza icyo ndakubwiye. none sinabyumvise Wumvise iki? wowe ushaka kuryama ryame je ushaka kuryama kandi ufise abagenzi bacu nawe wumva ibyo ndakubwiye. Ubu ndakubwira ikintu kimwe, nafashe ikonje kubera y'indwi yose. Uyu niwo munsi wa mbere ndakubwira ati ngo nganda gukeneye kwaje mbwira ngo uragiye abo bagenzi ugiye kuraba baruka jewe nawe. Nije nakubwiye ufata ikonje nije nakubwiye uheba akazi ngo uje ngaha anye bisobanura ko yegendo camba mvuge nkiki ndakubaza mbumu yako dandarira umwana wamenyeye rero urarendegera ko uzokwama ubona nguma nihorere mbona amatwi ngo nimbeba mvuze ijambo cyusamira hejuru. We ni uri umugabo ni genda umugabo. ndabwire shashevara wewe twamenyanye bisaba ndi bagenzi dusanzwe tuvugana isikora ko abagenzi ubarutisha je umugabo wawe twambikanye impeta imbere y'abavyeyi twambikanye matani ni umva ndakoze ikintu kimwe jefa zikonje ku kazi kugira nishimane n'umuryango wanje ndyoherwe ndi mu rugo ndi kumwe na madame ndi kumwe n'umwana wanje ugacumbwira ngo uragiye ndakubwiye ati garuka nganda gukeneye kumpunga je ndanuka ndamavye ndanuka bimbwire ndabimenye uraduzi ugakara igihe nakubwira ati ngo tugende kwa mama wawe kugira ndamubwire ikindi azicinga muri uru rugo wagize iki koga umungi inzara ngo horamura none ubu bigenze gute niwe bayivuga washaka uko ni kuri kurambari papa kingi twubaha lesi akateretse kaba gasema sawa umva rero jewe nanje kukubwira ryari basi yaragiye ku kazi hanyuma njye caranshako ndiko ndakompa mbona yambaye nabi yari yashize ngaha yagometse umusipi tuja ku ruhande hanyuma ca ndamuhagarika ndamugirira neza aca atangura kumbaza ibibazo ko dukundana bimereme oya naje batangiye kumbwira umenye ndakubaza ikintu kimwe ndavuga yawe yabimenye cyane asha hanyuma acambaza ngo none ngo mvuka hehe ndamubwira ngiye mvuka hanaha aca kandi arambaza ngo none ngo wewe ngo urafite ababyeyi bose ndamubwira abasi aca aragenda mugabo njyewe nsigaye mfise ubwoba ubwoba bw'ikishimwe wabwiye ubundi hamba kumaza njyewe ngaha urabana n'umugabo n'undi nzoma ngaha gushika ryari njyewe nzosazira ngaha kumubana nze nabwire shewe jewe ngahanye nanje nzi amatageti iwanje ko yanyumva ngahanye ndiko ndamurondera kamahera canke ndamwibe kubera umugabo wanje ndaza ahantu hose abika amahera urumva sigaje ikintu kimwe gusa umutego wanje nkeneye wewe tuzoca tugenda twimuke ahandi hantu kure batazopfa tubonye twibereho neza je na wewe nibaze rero gushaka kugumiza ngaho sibzire ngaha jewe sinanje sinogumana imyaka yose n'ikigabuze ko nayikunda jewe niyo target yanje rero amahoro nicyo gituma ndagukunda ko nabona ufise ubwenge uravuga ifu ndamukunda ifu ndamufate neza aha nidotagata uruke nakosi wawe ubwiza aha gusa n'impuzu ugenda ndakugurira mbika uramaze kungura impuzu nyinshi n'ibirato aha gusa ashaka ubere urazi ko baca badukemashe badakubikiye reka rero nze ndiyambarira nk'uko nyene bose umabona yaragakozi ariko nimba ari ziharuzuye impuzu n'ibindi njyewe urazi ikintu kimwe njyewe urazi ko njyewe ari wowe wanyigije gusomana naho urabona muri filime abantu bangira ngo babona barasomana ngo nari ndabizi twegereje n'urarira urakundana guterure nabandi reka ndajyaye usigaye ufise ibintu none sibima urukundo rwawe tugiye mu gitanda tugiye mu gitanda
Iva. Ni sawa. Ni sawa. Ndabona uragacanye. Nengani hafi itsima ngaha. Aza kwaka. Anje nyine ni ibintu by'ushobora iby'iwanyu nyine. Nashaka uwo wavukiye Bujumbura. Tinge twavukiye Rugunga. Mu buhinga n'ukuri. Iva. Wazire kinzanye ngaha. Nakunda kurabukora cyane mbabura. Je n'ukuri nje nganserukiye nka mutonya wanje. Uramuzi wa mujya mutonya wanje umuguruguru famba. Ujye nifuza ko umutunga kurya tutwara muhebe twebwe aswa abahererezi bagorana ujya harateruye ivyuma yaragiye mu by'abasani yaragize iki aguma tugo na mama nuko nyene cyo birambabaza cyane gose igiye karagutuka cyangwa kubwiye kungura ikimuga kandi ubumuguzi ko atari wabwihaye buhabwa n'Imana kandi Imana ikugize ikimuga wewe ibigufese ko mugambi ndabigusabye ntuzusane kwihebura Jewe n'ibisanzwe jewe nasanze ndi imfuvyi numva naho umuntu yongaya n'ibisanzwe kubera n'ubundi sanzwe ngayitse jewe naho umuntu yontuka akambwira ibyo ashaka jewe ndi imfuvyi Iva reka kwiminimiza wishira hasi nakubwiye ati Imana ikugize uko bigufise ku mugambi ngaho ushobora kuba ikintu gikomeye ikintu gihambaye ndabigusabye siko kandi umubabarire friend nje kumusabira ikigongo ujye nazi icyo ariko arakora siko nangona urabinyemere bisanzwe nuko avuga ngo nje ndi kimuga sinzi kuvuga mugabo ntacyo Imana niyo nkuru Imana niyo nkuru gusa genda ryo ngene witonda ngene umeze ndibaza ko ngira ngo watoye papa wawe cyangwa mama wawe sinzi uritonda cyane gose bof ni sawa bo sawa yego zineze Iva ni sawa ko mwazindutse habaye cyane zindutse kurabaye Iva mwaraye mudakajije oya ako ndamusaba umushusha ariko kisanga karacana nanyarutse rero kugira ibintu bigende neza Iva nawe umeze neza umeze neza ni sawa ndabona umeze neza bof nawe ntimumenye kuvyuka aya masaha oya nanjye gusaba umushusho ejo mu ijoro sinariye nashyitse ibintu biri ku meza ariko numva atapete mfise wishinze bya vyuma vyawe go ngenda kunda turaruha cyane gufungura ndakunda siporo cyane gose ndabizi ariko zufungura fumufungura utuntu duke cyangwa ugafata ji cyangwa amafu hajya bahari byanse ugafata amata ucuryama neza sivyo ariko ntudusubire kurura rudafunguye n'amakosa fumufungura duke ariko dufungura ego ngiye n'ubundi nari ngiye kuraba ko wagiye kunyongereza imodoka ariko nashaka nimuza kuba ufise umwanya hanyuma ndagukeneye ahantu mperekeze tujyane sivyo abo ndakwemera wewe aho rero kene mwari kujya gake nta kibazo none ikibuze n'igihe umutekano ko hari uburyo ko buhari sister wanje arose umuhungu vure ni byiza kubwira tubane hagufi dusabikanye duke tubonetse ibyo byiza merci beaucoup jemba ndashima hakiri kare je nta kibazo vure Iva wewe hari ikintu nakubwiye ejo ariko na umwanya ntiwankunde ariko ntaco nawe turakivugana ngarutse ko hano nsimbiye sinteba turakivugana sivyo sawa rero none masanga hapi no tufate ubu turi 9h dufate 14h top nzo ngarutse nta kibazo kugira ngo profitiramwo no kuyaga n'uyu umwanya muto amace tugenda ahantu ushaka ko umperekeza nta kibazo bo sawa yego bwe murayaga ivuye murayaga mwe munatera inkuru muravukana ni muyage neza muravukana sawa merci beaucoup ucuraba icyayi unyarutse shasiko karibu mu dukorwa tw'inyuma mama uri mu bikima yo yapi mama
Mama ndagukumbuye. Oh mama. Karibu na kuna mshitsi. Oh. Nawe kana kutwaza amazi yawe ya. Nitege kokwe. Yo. Mama ndagukumbuye nakutari mushitsi mama. Wa mukwe wanje. Ashina na karibu. tubakumbu Aho ubundi mbega ubundi ari mu rugo aho usanga yabyanse oya ndamuzi amaze gushika iwanyu umengo ngaha nta nawe aba akeneye kugaruka karibu rero ashina washunyibagiye Ega bofu naguma mfata nyene nguma hariya nyene nguma nshaka kuza ariko nguma mbwira ngo ndamusange ko turamumarira nyene. gatse kunanyagisha sinomwikura nanje burya ndamukunda no kubera nyene aranyagisha aramara irungu birashimishije vraiment kuba hamwe n'uyu bofe wanje asha karibu kandi kwe namwe n'amahoro ari yego turashima okay agripe gusa kagripe kareza ubu ahantu hose abamuzukuru wawe barakagwaye icyo twaramuguriye umuti kuri farumasi mugasinzu umenga ubu ni mitende bukebu umva gripe y'ubu ashumatse kuba mu muti ibigiye ama rero muvyeyi twabagendeye dufise ijambo dutekeye ku mutima hari ikintu